dan siamu Ramadan yang tertinggal beberapa hari lagi, diberi kita kekuatan iman, tenaga untuk tetap istiqamah menjalankan seluruh ibadah Ramadan ini dengan penuh iman, perhitungan, dan keikhlasan. Karena amal yang didasari dengan ikhlas, insya Allah itulah amal yang akan diterima Allah. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Lah lamo kito indak ka rimbo, bataruak kolah panabangan. Lah lamo kito indak basuo, lai indak barubah pamandangan. Ustadz Ristawardi sehat walafiat dan telah melanglang buana, diundang dek urang Minang, nan satiok suduik nagari diuni dek urang Minang. Kalau ado jo lah janjang ka bulan, mungkin pai lah nyo manggaleh sate ka sinan. Alhamdulillah, saya baru pulang dari Bali dan Jakarta. Mungkin sudah dua kali diminta oleh pengurus subuh mubarakah pagi Jumat, tu ndak bisa saya lakukan. Dan wirid sekali 2 bulan, Jumat kedua bulan ganjil, tu ndak ada yang saya isi. Alhamdulillah, malam ini kita bertemu kembali. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ambo caliak di lua tadi, ambo diagiah judul, supayo pintak buliah kandak balaku, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Nyo carian dek pangurus judul, ambo titih se judul tu. Apa judulnya tadi? Husnul Khatimah. Baa mandapekkannyo. Kini pertanyaan ka jamaah dulu. Apa ingin mati kapia atau mati Islam? Mati Islam. Iya kan? Murah mati kapianyo, Pak. Baa caronyo, tinggaan salat sajak kini. Jan salat-salat lagi mati lai. Mati kapia. Kenapa? Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah. Ikatan janji antara manusia ini dengan Allah, salat. Itu ikatan janji awak. Faman tarakaha, barang siapa yang meninggalkannya, maka kafirlah dia. Jadi mudah saja kalau ingin mati kafir, tinggalkan salat. Ya kan? Kaum muslimin, kalau mati kafir itu biasanya disebut su'ul khatimah. Mati buruak. Ya kan? Kalau mati kita dalam keadaan mukmin, dipanggil oleh Allah dengan panggilan kasih sayang, tu namanya husnul khatimah. Ado spesial ayatnyo tu, Ustaz. Ado, surah An-Nazi'at. Wan nazi'ati gharqa. Demi malaikat yang mencabut roh secara kasar. Kira-kira Bapak Ibu, kalau malaikat mencabut roh seseorang secara kasar, apakah orang itu su'ul khatimah atau husnul khatimah? Su'ul khatimah. Ayat yang keduanya, wan nasyitati nasyta. Demi malaikat yang mencabut roh secara lemah lembut. Itulah yang disebut husnul khatimah. Tapi itu ndak bisa kita lihat secara lahiriah. Ya kan? Kenapa begitu? Saya, adik saya semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu yang di bawah saya, yang kakak saya hanya satu meninggal, perempuan. Sudah tu adik saya semua. Itu adik saya itu semuanya mati kecil, Pak. Paling tinggi umurnya 3 tahun. Masih anak-anak. Ada dua yang saya lihat, karena saya sudah di pesantren, itu payah matinyo, Pak. Apakah anak kecil sudah berdosa? Tidak. Ni kalau nampak dapek urang gadang ka mati, hanyo nampak kecek engko su'ul khatimah. Payah nanyo mati. Belum tahu lagi mati itu sakit, Pak. Cubolah, Pak, nanti. Lai terangkan, Pak, tu. Ha. Mati tu sakik, ba mangko sakik, angok ko basatu jo badan, nah, itu nan dipisahan. Samo jo maelo sonsang, batuang ditabang, rabah ka dalam samak, dielo dari ujuangnyo. Co batuang atau aua dielo sonsang. Sadangkan Nabi mambana, "Kalau begini sakit mati, ya Allah, pindahkanlah sakit mati umat ambo ka ambo." Lai amuah Allah? Sabab ayat lah diturunan sabalunnyo, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap diri harus merasakan sakik mati. Rasailah dapek nanti. Pasti tibo giliranyo, ndak, kami guru silek, Ustaz, jo lawan jo silek Pak tu nanti. Malaikat maut tu. Tukang sihir, tukang alai, tukang sarang ari. Ndak akan mempan, cik. Pasti kita akan mati. Ya kan? Ah, kenapa kita harus husnul khatimah? Ba mangko bausaho untuk itu. Awak lahia dulu barasiah. Hiduik di dunia sesuai dengan usia yang diberikan Allah, karena kita bersiteru dengan iblis, dan sifat iblis itu ada pula masuk ke dalam diri kita, fa alhamaha, sifat fujur tu sifat iblis, Pak. Atau masuk ka awak. Wa taqwaha, dan sifat takwa. Maka kita dalam hidup ini tidak ada yang tidak berdosa. Nabi Adam itu jo, Pak. Iya kan? Doso liau cieknyo tabuang ka dunia. Ciek tu nyo, Pak. Awak doso banyak nak masuak sarugo lo. Tapi bagi Allah boleh, tapi tetap istighfar, minta ampun. Istighfar tu abih doso. Salat tadi, Pak, awak rukuak, abih doso nan di bahu. Awak sujuik, abih doso nan di kapalo. Percayalah Bapak itu, karena yang mengatakan Nabi, setiap kita salat, semua dosa kita berguguran. Kok tabuek lah bisuak baliak, ndak disangajo na, salat berguguran. Tu maka rugilah orang yang tidak salat. Kapan dia ruku dan kapan dia sujud. Jadi, mau husnul khatimah, mau su'ul khatimah, tu tapulang ka awak. Usahonyo, Pak, yo samaso kito iduik ko. Aco gambaran saketek, Ustaz. Kalau malaikat tu datang su'ul khatimah urang mati tu, baa caronyo nyo datang? Ado ayatnyo, ado. Jan lalok ndak? Kok indak, ndak jaleh kaji ko beko. Payah kamari se den. Iya kan? Dari Limau Manih tu kamari ya. Mantang kaji tu awak lalok. Jan lalok ndak? Jadi, kalau urang su'ul khatimah, baa malaikat tu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idz zalimuna fi ghamaratil maut. Sekiranya engkau melihat orang-orang zalim dalam tekanan sakratul maut, wal malaikatu basitu aidihim, malaikat memukulkan tangannya seraya mengatakan, "Akhriju anfusakum, keluarkanlah rohmu." Nyo paso, "Al yauma tujzauna adzabal huni," engkau dibalasi dengan azab yang hina. Bu, jan mancurito jo, Bu, danga lai ko, Bu. Jan mancurito jo. Iko pakaro angok urang zalim dicabuik. Ibu ingin husnul khatimah atau su'ul khatimah? Kalau ingin su'ul khatimah, mota salah taruih sambia ustaz mangaji ko. Ya kan? Tapi kalau ingin husnul khatimah, dangalah sabanta. Sabantanyo 20 minik. Lai tadanga dek ibu tu? Beko bangih dek lai. Ya kan? Jadi, al-yauma, al-yauma tu pada hari ini, engkau dibalasi dengan azab yang hina. Jadi, saat malaikat mencabut itu, ndak kompromi, Bu. Bakato inyo se manampa, malakak, maelo angok tu. Nah. Anyo kecek lai, "Bima kuntum taquluna 'alallahi ghairal haq." Seraya mengatakan, "Engkau ini setiap hari mengatakan perkataan yang tidak benar. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun." Engkau sombong kepada peraturan-Ku, kata Allah. Akan jaleh tu, Pak. Itu gambaran urang mati dalam keadaan su'ul, nyo pukul dek malaikat, nyo paso mangaluan angok, nyo kecekan kito mangatokan perkataan yang tidak benar, nyo kecekan awak di malaikat tu sombong. Alah jaleh mati awak tu su'ul khatimah. Marasoannyo nanti kutiko tibo giliran awak. Ndak bisa diselidik nah kini tu nah. Nah. Kalau wan nasyitati nasyta tadi, ado jo ayatnyo, Ustaz? Ado. Datang malaikat secara lemah lembut, kompromi, penuh kasih sayang, penuh persahabatan. Apa kata malaikat itu? "Wa iz tatawaffal malaikatut thayyibin." Sewaktu malaikat datang untuk mencabut arwah orang baik-baik, orang mukmin, orang muttaqin, orang muhsinin, orang mukhlisin. Ah, datang malaikat tu. Apa kato malaikat tu? Yaquluna. Di sini tambah lagi, Pak. Yaquluna tu jamak, Pak. Jadi bukan malaikat maut saja yang datang kepada orang yang akan mati baik itu, husnul khatimah tu. Ado kawannyo babarapo malaikat. Tapi ndak dijalehan dek Allah sia namonyo. Namonyo malaikat rahmat sajo. Baa mangko ndak dijalehan, Ustaz? Nan 10 ko sia, banyak jo awak nan tak tahu. Kan ado namo malaikat 10 harus kito katahui. Banyak awak nan tak tahu tu, Pak. Nyo nan tahu namo bininyo sajo. Namo malaikat nan 10 tu ndak paralu nyo hafal. Ya kan? Ah, namanya secara umum malaikat, ruponyo mambawa kain kapan nyo untuak roh. Malaikat nan datang bersama-sama tadi, yaquluna, berkata mereka kepada orang yang akan mati sebelum malaikat maut mencabut. Apa katanya? Yaquluna, "Salamun alaikum." Salamun alaikum tu artinya salam apa? Selamat alaikum. Keselamatan atasmu, kecek malaikat nan mambawa kapan tadi untuak angok. Ah, katonyo lai, "Udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Tampek engkau sudah ko sarugo. Ah, pertanyaannya, apakah orang yang akan mati tadi gadang atinyo atau cameh? Gadang, Pak. Malaikat datang dengan gembira, nyo bawan kain kapan sutra ijau, sutra putiah, nyo agiah kaba engkau salamat, tampek engkau nanti di sarugo. Nah, akan jaleh tu. Kini baa mausahoannyo supayo husnul khatimah ko? Pertama, beramal saleh ini jangan putus-putus. Kini apak agiah sadakah sajuta tu sampai mati, Pak, dak ado sadakah-sadakah lai. Tu ndak suko Allah tu doh, Pak. Atau apak agiah 10 juta sadakah malam ko, sampai mati, Pak, ndak basadakah lai. Atau ndak setuju Allah. Allah itu yang setuju amalan rutin. Jadi amal-amal baik ni rutinkan. Jan sekali-sekali. Ya kan? Ah, itu yang suka Allah. Sebab setiap orang beramal, dia berniat. Hatinya senang, Allah senang menerima. Ridallah, Allah reda. Ah, itu usahanya. Kemudian kata Nabi, orang itu akan menutup usianya nanti, akan mati sesuai dengan kebiasaannyo, malakiknyo lah ka ampia mati. Jadi, biasokanlah nan baik-baik, Pak. Ambo mohon ka Apak yo, jan badomino jo sudah tarawih ndak? Ha. Baco Quran lah. Baiko maampeh batu domino tu dek Apak takana ka mati. Ya. Karajo nan ka elok lah, lai tadanga dek Apak tu. Baco Quran. Urang mamain domino tu lai ka takana dinyo zikir ka Allah. Aduh. Nyo baa nak manang, nyo kicuah lawannyo ko. Ah, tu urang domino. Nan namonyo permainan ndak ado nan jujur, Pak. Ndak ado nan, labiah-labiah dilombakan. Apak picayo, lomba MTQ, di kota tu ndak ado karinyo. Ndak ado karinyo nan ka diambiak, hanyo seo dari kari lain, dari kota lain. Ah, manangnyo. Padahal itu dari nagari urang. Ndak mangicuah sajo tu. Nyo karate dek malaikat nanti mah. Walaupun itu mambaco Quran. Nyo nan ka dibanggaan tu urang awak, nan asli punyo, ha? Awak ko diseo kari lain supayo juara. Kalau ado Apak nan dari Depak nan malakuan itu, minta ampun lah. Mantang Apak karajo di ka Depak, nyo kanyo padia sajo dek Allah, ndak mungkin. Minta ampun lah ka Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, sebab kalau kebiasaan buruk itu yang terbiasa, itu nan ka dibawa mati. Ha, ko ado curito ciek. Ado urang Pampok namonyo Bakoa. Iyo sangaik pakoanyo, Pak. Jadi, urang rumahnyo urang Malaysia. Rumahnyo baatok ilalang. Amaknyo lai bapunyo, dek prihatinnyo, anaknyo ko jo bininyo ko rumah baatok ilalang, cucu ado balimo, nyo balian atok dek amaknyo ko, atok seng. Tukalah atok rumah anak ang tu, nyo ka gadang. Jadi disitambaikan atok tu baru untuak mancari upah, nan ka mancari upah ko amaknyo lo. Ah, tibo konconyo nan pajudi ko. Ah, judi awak, ah, pitih ndak ado, anyo jua atok tu di kalera tu baliak. Ah, co itu nah judi ko, Pak. Ndak takana dinyo rumah anaknyo ndak baatok seng tu lah tu. Anyo jua. Ndak pernah tobat-tobat malakik ka mati. Inyo ka mati, bapak-bapak, ibu-ibu, lah sabalik urang dek inyo baagamo Islam, mambisiakan la ilaha illallah ndak bisa doh. Ah, kecek kawannyo sabanta je, ambo ka pulang ta je. Nyo ambiak karateh koa di kawannyo. Sadangnyo payah tu nyo itu di kawannyo. Mati sakali. Ah, jadi itu orang itu akan mati dengan kebiasaannya. Jadi kalau kebiasaan buruk jo dilakukan lah gaek ko, itu mambawa mati nanti. Ya kan? Jadi, biasokanlah nan baiak, nan baiak-baiak. Nah, ado urang sambayang indak, puaso indak, karajonyo baalang-alang danguang sajo, Pak. Kan ado alang-alang danguang, babunyinyo, nyo malam tabang tu, karatehnyo karateh ambun, nyo itu sajo tu. Azan urang, puaso ndak pernah, inyo ka mati tu, Pak, baitu sajo. Lah panek urang manunjuak la ilaha illallah, ndak muah. Nan babayo bana urang pazina jo lah ka mati. Nyo bokak-bokak sarawanyo ka mati tu. Kan? Nah, jadi husnul khatimah tu kito usahokan supayo dapek karajo awak nan diredai Allah. Kalau indak, pasti tabaliak nan dapek su'ul khatimah. Kalau husnul khatimah awak, Pak, itu salasai perjalanan awak lai tu. Di alam kubur, aman, awak tatap ditanyo, tapi tabari tanyo tu sadonyo. Bab itu, urang husnul khatimah tu, Pak, pasti rajin baco Quran. Pasti rajin mambaco ayat. Kutiko malaikat batanyo di kubua, ditanyo juo. Pi lapeh tanyo tu, dibela dek Al-Quran nan nyo baco tu. Jan ditanyo juo nyo lai isi kapalo kami ko, Al-Quran. Pindah lo malaikat ka tangannyo, ndak talok lo malaikat maazab tu. Karano, tangannyo taruih maisi kotak infak tu. Ado urang mancaliak kotak infak ko ndak nyo isi, Pak, galak sajo nyo ka kotak tu. Ha, tu ndak dibela nanti. Ah, pindah lo malaikat ka kakinyo, iya kan? Indak lo talok di malaikat maazab doh. Karano kaki ko taruih malangkah salat bajamaah ka Masjid Jami', ujan ari nyo datangnyo. Paneh ari nyo datangnyo. Ringan kakinyo ka masjid. Jadi, kebiasaan-kebiasaan baik akan membawa seseorang husnul khatimah. Kebiasaan-kebiasaan buruk akan membawa orang su'ul khatimah. Kalau lah husnul khatimah, di kubua aman, di mahsyar aman, batimbang doso jo pahalo aman, maniti sirat aman. Aman bananyo bilo? Setelah kaki mencecah di sorga. Lah tibo di sarugo tu, Bu, kaadaan barubah total. Bab itu, sabalun masuak sarugo tu, bantuak ko barubah-rubah jo. Ado batuak, ado di salemo, ado basin-basin, ado layuah-layuah. Tibo di sarugo, samparono sehat. Jadi, ibu-ibu nan asam urek kini ko, bausaho se lah mambuek nan baiak. Nanti masuak sarugo sehat. Di dunia ko, Pak, ndak kamuah sehat samparono doh. Awak taragak jo gulai paku, ya kan? Asam urek ndak buliah mamakan. Atau ang ka dimakan lai? Ah, dimakan jo baliak, ah, sakik lo nyo baliak. Asa tibo di sarugo, sado panyakik sehat. Pangkanyo di ma tadi? Husnul khatimah. Husnul khatimah tu di ma asalnyo? Usaha kita yang baik-baik karena Allah. Kalau urang su'ul khatimah, Pak, angoknyo payah kalua, inyo dikawani dek iblis, ndak bisa mambaco la ilaha illallah. Setelah mati dikubua kanai azab. Ha. Kemudian di mahsyar, matoari sajangka dari kapalo, paluahnyo jadi darah. Urang nan husnul khatimah, Pak, ndak. Nyo talinduang dek amalnyo tadi. Samo jo musajik awak nan ba-AC ko nyo. Iya kan? Ah, kemudian akhir orang su'ul khatimah masuak narako. Ado lo urang, Pak. Kok masuak narako, nah, kali basamo-samo, ndak awak sorang sajo. Iyo, masuak narako tu samo-samo. Nan masalahnyo lai talok. Iya kan? Ibu-ibu mudah sajo. Baiko bisuak parak siang masak, Ibu, kapik sendok angek tu jo katiak. Kok indak kasi junjuang ratok Ibu tu. Itu ndak api lah doh, tapi sendok angek. Ndak akan mampu kita. Ya kan? "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Setelah hangus kulit dan tulang mereka semua, baddalnahum juludan ghairaha, ditukar dengan kulit yang baru. Nan takuik awak khalidina fiha, salamo-lamonyo ko ndak kalua di narako, cubo bayangkan. Ndak bayo jadi su'ul khatimah. Ndak kalua di narako lai. Salamo-lamonyo. Tanyolah di Ibu urang masuak panjaro, Bu. 5 tahun tu nyo masuak panjaro, ndak tangguang lamonyo doh. Ado lo urang 3 ari se tatahan di panjaro nyo di kamar sampik tu. Nyo pabawo nyo mancik jo ka puyuak, ah, ndak tangguang lamonyo gitu. 3 ari tu nyo. Apo lai nanti masuak narako. La yusminu wa la yughni min ju'. A nan dimakan ndak manggapuakan badan, indak malapehan lapa. Iya kan? Dari kayu zakum, dari timah mandidiah, dari nanah dan darah. Ado urang mambasuah ayam ndak barasiah, Pak. Ayam Kentucky tu, ah, kutiko lah dikubak, kuliknyo basuo darah. Lai amuah makan? Ndak, Pak. Jadi ayam Kentucky tu, Pak, jan digigik se. Ado nan tak masak di dalam tu. Nyo dek urang banyak ka makan tu, rumah makan ko laku, hanyo takaja-kaja se. Kalau baru awak ndak baa dimakan nan badarah tu. Awak urang. Ya kan? Tidak bersih. Ini. Kaum muslimin, para jamaah, jadi usaho awak. Aratinyo, ado urang gaek manyabuik dulu, sarugo Ya kan? Dek iman taguah, narako dek laku buruak awak. Ah, partimbanganlah sinan. Asa buruak laku, pasti masuak narako. Asa iman taguah, masuak sarugo. Matinyo husnul khatimah. Ya. Ini akan kita cari di dalam hidup ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo tanyo ka ibu-ibu, kan ndak baa doh, Bu? Lai ndak tasingguang, Ibu? Ado ndak ibu-ibu nan datang ko nan raso-raso ka mati malakik makan sahur? Kalau ado, ambo doaan husnul khatimah. Awak ndak, kalau tibo mati tu baa, Ustaz? Kalau awak urang Islam ko lai rancak. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Walaupun bini awak manangih, Pak, lai namonyo maunian awak agak duo malam dakek kubua tu. Lai amuah? Nyo manangih jo, pi awak nyo tinggaan. Dapek pesangon dari kantua ko. Jolongnyo kutiko lakinyo ka mati, iyo baa ka untuang ko Da, anak awak alun balaki lai. Alah dapek pesangon dari kantua. Iyo baruntuang nah awak Da. Iya kan? Jadi, apak-apak, pitih awak jan diagiahan ka induak-induak ko sadonyo. Tingganyo dalam saku awak saketek. Ya kan? Nah, ini para jamaah yang terhormat. Sabab kalau awak lah mati, nan dapek pesangon tu inyo sajo lah, awak ndak. Cuy tu jo ibu-ibu. Ya kan? Nan paliang sayang ka awak tu ndak suami doh, Bu. Sia? Allah. Ado urang mati, Pak, nyo siram kubua ko tiok pagi, lah 3 taun nyo siramnyo. Ah, kecek tetangga, yo ibo nah apak ko ka bininyo, nyo siram se kubua, cek. Urang ndak tahu doh, kironyo bajanji. Kalau manti, kalau maningga dinda, pabilo uda buliah babini baliak? Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko Da, cek. Atau ko nyo siram taruih. Ya kan? Supayo nak capek rumpuik tu. Ya kan? Jadi, nan paliang sayang ka awak tu ndak suami tu, tapi Allah. Carilah kasih sayang Allah supayo kito husnul. Nan ambo ariak tadi, maafkan ambo yo, Bu. Ya kan? Ambo ndak berang gitu doh, cuma tegas. Kalau indak berang ibu ka ambo doh, jan disumpahi ambo ndak. Lakeh ambo mati beko. Doanyo ambo sehat. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo doaan sadonyo, Masjid Jami' Ukhuwah ko jamaahnyo, ya Allah, masuaklah ka dalam sarugo. Amin, ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.